Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Nambor alangroi akung kekreng ang ajo pini Jakhong niphai 19 arni UKYA Nilip aro atum pen patirpi ponsi thengpi aklim ke-e asai kedengpon. Nilip arlo ta isi kelang mesen adim thengpi thengphrang kelir sengsang alongri binong. Bonta kedamtang apor pen lapu-an kelir seng adim along koila mate longle ke-e kephur akele kelitpik pen ajok thengpi thengphrang langroi langjeng avedetsi ingthaidang asonsi do. Bangso ajok UKYA Nilip aro amaiphu Elvin Kro pen japonsi rap maiphu Waisong Teron, chunbang Anilson Timung lapen KSA Nilip aro Sarmon Teron lapen ke-ongdung Nilip ariso ejang atum Nambor alangroi akung longle ke-e kephurtang ajo puthot thengpi thengphrang pen kepalir thusengji pu matha ponsi amethang ajakong pen thengpi aklim ke-e asai kedengpon. UKYA Nilip aro amaiphu Elvin Kro pen kaningjepon ke edet elongri lapu-an kelir sengsangpi adim ili chinghon nangji. Lasi nelitum UKYA asong pen ke aron re pen longle ke kephur thengpi thengphrang kipi lapen sangti arlong kejor kanghu along ke kroidun thekthe lapen chedon unde. Jongsi lason asai langno klembomlang pulote nelitum sodak pen chesongpon nangkokpo. Lasi majok le sai langno klem puseta nelitum ke langdingde. Sai langno keklem alar thengpi aklim inut abangphu pen rongkep kep etha. Lalote itum alongri hako ason nangchemanthuji pusi Nilip aro UKYA asong amaiphu pen ningje. Lasi pini nelitum do-an pen nang-elo ladak Nambor along nanglitum ta theklong-etlo non ke koila kephurtang ajo. Laso jasemet itum ladak ke non ke epik nanglang lapen thengpi arong avepinlo ladak. Lasi non nelitum abang ke pini pen pangchenglo, rong 100 sose pini nelitum thengpi aklim eponlo. Lasi kadokave Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan te jasemet choningrilo, kaprek kaprek adim lapuson dolang tahai. Lapuson lo pulotangte non kevangjilang a-generation mate ephrang abang ke ilitum lapu-an sose kelong nangji alang lapen kelong nangji atomon setame henodakji lapen ansose alangtum setame langponpo chariponpo pusi nelitum jasemet media hoi pen setame choningriponlo. Athe jasemet thengpi arong pinangji tema setame isi athengpi pilo pulotangte rongkep an enangji pusi ilitum kadokave ta chinihur lapen thanponbom. Lasi lapuson thakthaksi forest asai kam department hoi atum aphanta choningrilo jasemet kelang charipon, parsikponpo pusi nelitum jasemet UKYA hoi pen setame choningriponlo. Pini nelitum ladak chot lapu kali, kaprek kaprek adim tame nelitum eponji picnic spot along lapen kaprek kaprek adim along setame eponji. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.